Бу кэнники сылларга социальнай ситим уонна суотабай телефон нөҥүө наадалаах аадырыска айаннаан тиийэргэ InDriver диэн массыына өҥөтүнэн туһанар кыах баар буолла. InDriver аны куоракка эрэ буолбакка улуустарынан күүстээх үлэтин саҕалаата. Бу дьоҕус хампаанньа туһунан биһиги кэлэр сюжеппитигэр көрүҥ. Аныгы олох сайдыылаах кэмигэр олорор буоламмыт билигин телефоммутугар InDriver приложение туруордубут да аадырыспытын, бэйэбитигэр табыгастаах сыанабытын суруйан массыына ыҥырар, маны сэргэ GPS геолокация көмөтүнэн чугас сылдьар массыыналары көрөр буоллубут. Алло, массыына наада, аха. Маныаха ыйыллыбыт аадырыс эркин сылдьар суоппардар тута эриэн кэлэн сылаас сымнаҕас олбохтоох көлөлөрүнэн туһааннаах сирбитигэр тиэрдэллэр. Мин индрайверынан уруккуттан туттабын. Үчүгэй баҕайдык, түргэнник, чэпчэкитик, тохтокуттабылаһох наадалаах сирбэр тиийэбин. Маннык идея 2011 сыллаахха Александр Павловка кэлбит. Бастаан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах өҥөнү ВКонтакте социальнай бөлөххө үлэлэппиттэр. Онтон нэһилиэнньэ интэриэһэ үрдээн, туһанааччы ахсаана элбээн, үлэ хайысхатын кэҥэтэн тупсаран, атын суолу тобулбуттар. Мобильное приложение таһаарбыппыт андроидтарга, айфоннарга, Дьокуускай олохтоохторугар диэн. Аны бу сылга билигин Саха сирин улуустарыгар барыларыгар индрайвер астыбыт. Манна массыына хаһаайына приложениеҕа киирэн бэйэтин суоппар быһыытынан киллэрэн сакаас ылар кыахтанна. Биир бастакынан индрайвер өҥөтүнэн Чурапчы улууһун олохтоохторо туһаналлар. Мин ханыахпар наһаа үчүгэй индрайвер диэн. Бу кыһыҥҥы тымныыларга дьон туһанна аҕай сүүрдэҕэ сарсыарда эрдэттэ сарсыарда сэттэ аҕатта саҕалааннар киэһэ хойукка дылы дьоннор хакаастыыллар. Индрайвер 90% суоппара номнуо эрэлгэ киирбит дьон. Биир сүрүн табыгастаах өттө суоппардарга хамыһыйа суох. Онон бу Саха сирин бары муннугар киирбит хамсааһын бэйэтин тула үгүс тимир көлө хаһаайынын массыына өҥөтүнэн туһанааччыны түмтэ. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Илья Борисов, Саха телевидениета, Чурапчы, Дьокуускай.